Sebuah dusun yang hilang dalam semalam di kawasan Dieng. Sebuah dusun yang hilang dalam semalam di kawasan Dieng, Jawa Tengah. Terletak di Desa Pekasiran, Kecamatan Batur, Kabupaten Banjarnegara, yang masih berada di wilayah pegunungan dan lokasi dukuh. Lagetang ini berada di sebelah utara dataran tinggi yang dulunya merupakan desa yang makmur. Mayoritas masyarakat dari dukuh Lagetang ini bekerja sebagai petani, seperti kebanyakan masyarakat agraris di Indonesia. Lagetang adalah desa yang makmur. Dulunya juga sering melestarikan ronggeng dan lenggang. Tarian lengger ini tidak dapat dipisahkan dari kepercayaan, karena diyakini bahwa lengger ini adalah bentuk rasa syukur terhadap hasil panen mereka. Tapi sayangnya pada saat itu, katanya ketika acara tersebut berlangsung, para lelaki menari mengiringi seorang penari atau yang disebutnya lengger yang sedang menari dengan sensual, dan juga gerakan tarian tersebut lebih ke arah erotis, jauh dari kesan gangguan. Ditambah lagi nih, perilaku masyarakat pada saat itu sangat tercela, di mana mereka ini sangat senang melakukan berbagai macam bentuk kemaksiatan, mulai dari berjudi hingga perzinahan. Mereka nggak peduli itu antara pria dengan pria, atau yang biasa dengan kita sebut dengan homoseksual, atau dengan ibu dengan anak, dengan seperti itulah bentuk dari segala macam maksiat mereka lakukan. Dan ditambah lagi, mereka katanya setiap malam ini juga mengadakan pesta di sebuah pendopo di sana, lalu diikuti dengan kesenian tradisional yang dibawakan seorang penari, dan biasanya tuh ujung-ujungnya dengan sebuah kemaksiatan. Jadi mereka tuh selalu katanya setiap malam itu melakukan sebuah pesta di pendopo dan diiringi dengan tarian tradisional, dan ada penari juga di sana, tetapi di ujung-ujungnya itu melakukan kemaksiatan. Sampai di suatu malam, tepatnya pada tanggal 17 April tahun 1955, terjadilah hujan yang begitu sangat dahsyat. Jadi hujan itu memblus gitu. Dan masyarakat dusun Lagetang masih saja tenggelam dalam namanya kemaksiatan. Jadi udah ditegur dengan hujan deras pada saat itu, terus angin kencang, petir menggelegar, tetapi mereka itu yang ada sedang melakukan pesta itu di dusun Lagetang ini tidak peduli dengan hal itu dan terus melakukan kemaksiatan. Lalu tiba-tiba terdengarlah suara gemuruh yang sangat luar biasa, itu seperti bom gitu, seperti bom yang dijatuhkan di suatu tempat, dan suara itu terdengar tuh di mana-mana. Jadi terdengar di luar desa Lagetang itu. Desa-desa lain itu mendengar suaranya. Namun nih tidak ada satu warga pun yang berani untuk melihat
secara langsung atau mencari tahu gitu gimana ada apa ini, suara apa ini, karena memang kan pada saat itu hujan dan gelap malam hari kan terjadinya. Jadi para warga sempat itu tidak berani ada yang keluar rumah dan mencoba mencari tahu apa yang terjadi. Jadi tidak ada satupun warga yang berani mencari tahu. Sampai dengan keesokan harinya, para warga di sekitar Dukuh Lagetang itu pun mengecek. Dan ketika mereka melihat nih, kayak udah melihat itu, mereka sangat terkaget-kaget. Kenapa bisa terkaget-kaget? Karena puncak Gunung Pangamun-Ngamun itu kan seperti ini ya, bentuknya segitiga ini, dan itu tuh ujungnya tuh terbelah menjadi dua bagian seperti kayak kita gambarin itu kayak tumpeng tuh, kayak kita mau potong tumpeng tuh kayak gitu. Jadi longsornya seperti itu. Tapi tidak sampai di situ, kawan-kawan. Jadinya ini warga terkaget, wah udah nggak bisa berkata-kata lagi ya. Jadi ya Gunung Pangampunan ini kan mereka awalnya melihat itu terbelah menjadi dua, sangka kan longsor biasa atau gimana ya. Ternyata itu bagian atasnya ini, yang pucuknya ini berpindah ke Dusun Lagetang. Jadi si pucuk gunungnya ini ya, itu berpindah ke Dusun Lagetang, yaitu menimbun Dusun Lagetang, dan otomatis para warga yang ada di sana menghilang seketika. Jadinya yang tadinya Dusun Lagetang ini berupa lembah, kini sudah menjadi gundukan tanah baru, menyerupai bukit, dan seluruh penduduknya yang terdiri dari 350 orang pun ikut meninggal dunia. Jadi terkubur. Padahal antara Dusun Lagetang dengan Gunung Pangampunan Ngamun itu terpotong oleh sungai. Jadi itu si Gunung Pangampunan ini terpotong oleh sungai, kemudian di sampingnya ini baru Desa Lagetang. Jadi terpotong gitu. Dan anehnya nih, longsoran tanah tersebut itu tidak ada sedikit pun di sungai itu. Jadi kayak dipindahin itu ke Dusun Lagetang. Dan setelah kejadian tersebut, pemerintah pun membuat tuguk untuk memperingati orang-orang yang sudah tertimbun di dalamnya. Oke, jadi segitu aja tentang pembahasan video ngorok untuk saat ini. Jadi jangan lupa untuk nonton next episode kami, dan jangan lupa like, subscribe, and comment ya. Jadi tunggu selanjutnya.